Уггаре а шийлачу хенахь Турцехула, шаьш стенга дуьгу а, я хӀунда дуьгу а ца хууш, шайн махках, хӀусамех даьккхина Казахстане, Юккъерчу Азе дӀадигна хилла вайн нохчийн къам. Хийла адам вовшех делира, ненаца доцуш хийла бер дисира, бераца йоцуш хийла нана а йисира. Тахана кху чохь мел верг цу лазамна хьакъ дӀадала веана ву. Цу хьокъехь къамел дан схьакхойкху вай къоман гӀиллакхе коьртана баххаш девзаш волчу Казаев Султане. Султан. Сен дӀадоладо. Хьо цунна дӀанисси? Дела реза хуьлда шуна. Делахь, вай Сибрех дӀабохор, цигара юха цӀа бахкар, вай дийца ца дезаш, вайн массарна а дийцина, дийнахь а, буьйсанна а дуьйцуш, 100 шаре дӀагӀоьртина болу нах, 40 шаре дӀагӀоьртина болу нах, 60 шаре дӀагӀоьртина болу нах, шаьш яьккхина йолу и 13 шо зама юьйцуш, дӀабахара-кх вайн дай-наной. И 13 шо дуьйцуш, кхин дуьйцуш церан хӀума ца хилара-кх. Бакъду, и 13 шо зама цара юьйцуш, тӀаккха хӀумма а боьхна а бацара уьш, хӀумма а доьхна, таьӀна а бацара уьш, сакъера а луш, самукъане а болуш, тӀаккха хӀайтта аьлла а болуш. Цхьа ада ду-кх вай цхьана, синкъераме ловзарге шаьш бахана цӀа баьхкича санна, иштта дийцара-кх цара, и хӀума боьхна бацара-кх уьш. Шайн юххерчеран дегнаш а сатекъадора цара. ТӀаккха я Ӏедална, я нахана, я цхьанна къомана а доьхна, оьгӀазбахна а бацара уьш, я цхьаьнца а мостагӀчалла лело деза бохуш а бацара уьш. Я цхьа а саг беркате веш а бацара уьш. Делан кхел ю алара-кх цара, Делан кхел ю аьлла. ТӀаккха иза дийца хӀума доцуш, я дог ца лезаш, я дийца ца луш ца Ӏийна уьш. Цара и хӀунда дийцина теша аьлча, вай, тӀаккха Ӏен а, баха а безаш болу дела, вайна чу оьгӀазло ца йоссайта, вайга мостагӀчалла ца леладайта, вай лулахошца, кулахошца, вай массаьрца а доьхна, вай тийна а хаза маьрша вай Ӏайта. И собар, и доьналла, и къонахчалла, и ийман хилла-кх цаьрга. И бала лайна ца Ӏаш, тӀаьхьара юха, тӀаьхьа лело, тӀаьхьа шаьш дӀалело дезаш долу хӀума оцунна дика ийман кхочуш, иштта хӀунда хаа-кх цуьнан ойла йиш цара лелийнарг доху. ТӀаккха дийцарна шорта ду. Делахь а, цкъа тӀекхаьчча бала, шозза тӀекхаьчча бала, кхузза тӀекхаьчча бала. Вай доьхна, и ду дукха атта хета мега дац вайна. Вай жима хьекъал эца деза. Делахь и тайпа долу хӀума юха ткъа гӀо тӀе ца кхачийта, вай хӀун лело деза теша аьлла, вай атта Ӏехадайта мега дац нахе. Вай атта Ӏеха а ло, атта кега а до вай. ТӀаккха тахана вай дерриг вай хьал тодаллачу хенахь, некъ бу вай, тӀаккха вайна оьшуш мел долу хӀума ду вай, тӀаккха гӀала ю вай, мохк табелла вай, цӀа белла вай. ТӀаккха массо меттиге деша а, болх бан а, некъ бан а меттиг ю вайна. Тахана вайн бала а кхаьчна, вайна орцах баьлла, цхьацца хӀума чукхоссар цхьацца болуш наха чукхоссаелча, гойту дийца гӀерта-кх вайна. Вайн бала а кхаьчна тахана. Чеченцы, чеченцы, чеченцы бохуш. Тахана дийца дезаш дац уьш вайна. ТӀаккха вай дӀо тӀаме бохийначу хенахь, хала еллачу хенахь, оцу метташка орцах бовла безаш хиллера. Вайн хьал тодаллачу хенахь, тӀаккха вай бала а кхаьчи, вай хьада а, вай кего а атта долу дела, вай атта Ӏехало. Оцу метташка орцах бовла, цхьацца наха цхьацца хӀума чу а кхоссий, цхьацца хӀуманаш а дуьйцуш, тӀаккха вай кегадойту, оцу къамелашка вай Ӏехадайта мега дац. Вай баккхийчара-м доьхна, хӀан-хӀа, бислуг бац, хӀан-хӀа, дӀа а баг бац. ХӀан-хӀа, доьхна, хила йиш яц аьлла, хӀунда аьлча вай бага ма буй дӀа, мотт ца балехь. Вай дӀабаьлча, тӀаккха тӀаьхьа тӀекхуьйсуш болчара багара мотт цара лелош дерг и вайна гуш ду. ТӀаккха кхин цхьа а хӀума а доьхна, цига кхин доказывать дан дезаш хӀума а дац. Оха кегийчу наха доьхна, хаза дуй. Дала мукъалахь, оцу телефонашка а, кхечаьрга а шаьш Ӏеха а ца дайташ, хаза шаьш хила ма-беззара, нохчий буйла а ховш, яхь йолуш, юьхьанца йолуш дӀагӀертар доьхна, къам а хир ду. ТӀаккха мотт хир бу. Дала мукъалахь, и тайпа долу доьхна, бохам кхин вайна тӀе а кхочуш бац. Ӏад-Муслим бохуш цхьа саг вара тхан лам чохь доьхна, ас Сибрех бахара. Жима юкъе хьахадо вай. Воккха саг вара ас цига. Со пчеловод ву, Эркин-хан цига мази эций, хьалавоьду, хьалаве, юхе хьавеана, охьавеана тхоьш чай молуш вехаш, цо элира: «ХӀий, маржа», — аьлла. Сибрех шаьш волчу хенахь шен жимахволу ваша, шайн шиъ вара, элира цо, хьавогӀуш. ХьавогӀуш, дӀаволуш, дӀа мегга хир ду-кх иза, говр пхьаж ала-кх вай цунах доьхна, и кегош вехаш вара шаьш бахара, оцу юкъе кӀибиртиг каро берриг еш бохуш. ТӀебуьртиг карор берригаш бохуш. Ахь цу юкъе кена буьртиг карайша шена бах. Ша воккхох вер бах. И кена буьртиг хьаэцна ша, хечех хьаькхна цӀа а бен дохна, бага тасса хьаьжжира ша. ТӀаккха и хьахьавийша вешех бӀаьрг кхеташ ду, и бага кхосса а ца велла, юха Ӏо а биллина, тӀе тӀулг тоьхна, тӀулг хьаькхна ша, юкъал бекъа а бекъна, ах цунна дӀабелира ша, ах ша биира ша бах. ТӀаккха и тайпа хӀума лайна-кх цара, лелийна-кх цара. Тхан цхьа йоккха стаг яра дохна, цо аьлла дохна, гижа валлаш дохна, оцу хенахь бер гижа леладар, мер тӀехула маша а ерке дохна. ХӀинца иштта дӀа а дерзадай, хьалха Ӏо а вале ца леладар бер дохна, зудариш дохна. Мер долле леладар я гижа долле леладар. ТӀаккха хӀинца дӀакхосса кечйина хӀума санна леладар бер зудариш дохна. ТӀаккха и бераш, и кӀант шен гижа а волуш, коьрах дӀа арахьаьжна шена цхьа казах ялар бара, хьаьжкӀаш ма хила лоцуш. Хьерехьа, цуба, кхидӀа, ахьарда, и хьаьжкӀаш ма хила лоцуш яра. Делахь царах оцу махо дехьа дӀакхийсина йолу и жираш дохна, лугерах цо, царах цхьа а дохо ма децар бара, цо дӀакхуьйсуш. И жираш лугерах цо шена аьлла, и гижахь и кӀанто, и гижа и кӀанторш оцу тӀегӀар ша бара цунна. Мацалла дохна, дегӀ деста а дестина, и кӀант вер шен бара. ТӀаккха тӀеяхча, иштта юхе цунна дӀайоьдуш, хьайоьдуш, и бер гижа а долуш, лелийра ша бара. Кхин цо, хьайна жираш эца аьлла, цо ала а ца элира, уьш я аьлла, шен куьг дӀа а ца дахийталира, чу ера ша элира цо, тӀаккха ши-кхо де далла, и кӀант дӀа а велира шен бара цо. Иштта и тайпа бала лайна, шуна массарна хууш хир ду иза вай, лам чу хьалха дуьйцуш хазна суна и дохна. Сибрех нах дӀабохуьйтуш хьуьнах, хьал шайн Ӏайланашка я кӀотаршка хьалабахана болу нах. Зуда. Ткъа хӀокху цхьаьнакхетарехь вай дагалецамашка а дохуш, эса а, лазма а илли дӀаэр ду Межидов Сахьаб. Вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Иштта хӀокху зуламаш вовшах деттар ма нисдойла-кх вай. Цундела дикачу баланна цхьаьнакхета хьовса деза вай, тӀаккха диканиг деха а деза вай. Нисдала а деза вай, Дала вай хьегарг, лелларг шен дуьхьа дойла. ТӀаккха ладогӀар ма цо хана, цо хӀара илли ала мел хьалха хьан шуна, и ша дерриге ахь цуьнан ойла хьо велча. Цундела и цхьа оьгӀаз йохуш ала дезаш ду хӀара, цхьа дерг дӀа а теттина. Цундела иштта атта ала а ца ло хӀара. Цхьа ша дерг шайна ма хетта ца хилахь, къинтӀера довлуш. Хеназа гӀовттош, къематде хӀоттош, вай махках дехиро. Халкъанна байна бала ца лайна, лаьмнаш а Ӏадира. Юккъерчу Азехь, гӀийлачу озехь, наной а билхира. Ма йоьхна Ӏуьйре, ма йоьхна суьйре, лайра вайнахо. Шен вано дегош, мацалло эгош, де доцуш баха. Махкана генахь, Кавказ гуш гӀенах, ма хала дара. Меца борз увуш, вежнарг цо вуш, де доцуш байро. Буьрсачу дарцо, хьерчош шен марчо, аьхкира. Бисарх гӀаддайна, вайнах хӀу дайна, бовриг ца хилира. Сталин вай бехдеш, мостагӀех тардеш, ницкъ бина вели. Халкъа кхел хилла, сий дайна Ӏилла, и дахар вели. Вай цӀе хьадерзош, бакъ метташ малх серий. Махкана генахь, Кавказ гуш гӀенах, ма хала дара. дош ло аса Эльмурзаев Усмане. Усман. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Деле салам-маршалла хилда. Со мелча хӀара имам ву. Тахана хӀара санна долу меттигана доггах ван веза ву аьлча веана а ву, гӀур а ду вай дагге санна, хӀунда аьлча вай къоман хилларг, лелларг, кхидӀа хиндерг вай бала болуш ца хилча, вай и дижина дуьтуш хилча, вай къомах вайга, вай дайша хьакховдийна долу къам вайга дӀадахьалур дац. Цара лардина, баккъал литта а литтина, хӀинца Султана дийцина йолу и яхь гайтар, елла Ӏуьллуш зуда а йолуш, кхерам а болуш, и шен бер шена тӀегӀоьртича, и хьаэца ца тигар, и эхь хетар, и яхь, хӀинца вайна гучура дӀадовлуш долу хӀумаш дуй хууш ду-кх вай. Муьлххачо хӀинца аса, хӀокху замане хьаваьлла со, суна дага а вогӀур варий те аьлла хета суна, и ши стаг со тӀехьодур вара иза беран. Ай вай дайша, хаза нехан санна, и Нохь-пайхамарера хьадалийна и гӀиллакх эс тӀе кхаччалц цара хьадеана дарий, важа долу хӀума, и 13 шо вай лаздар, вай дайар, вай мацаллел халанаг, вайна чуьра и нохчалла дӀаяккха гӀоьртина дина дара вайна и дина. Кхин уьш хӀаллакбалур бац, и шайн цхьанхьа бига а бига, и шайн орамех дӀа а баьхна, и шайн нохчийчуьра схьа а баьхна, цхьа нахана юкъа а кхийсина, эццигахь ваха, вала, яа, мала долу хӀуманна сагатдича, тӀекх мукъана и къам дохалур дац те вай аьлла, дина хӀума дара вайна тӀехь динарг. ХӀунда аьлча кхин хӀуманца тӀамций, паччахь волу заманахь дуьйна, тӀамца багийча дийна ярташ ягош, хир дича, эцу нохчалла чуьра даккха а ца делла, хӀунда аьлча шайн орамехь долу адам, шен цӀахь долу адам, шен хӀусамехь, шен гонаха дерриге а долуша, вай къоман хӀума дан ца деллера цаьрга масийтта бӀе шарахь. И меттехь и Сталинс, и веккъа цхьа Сталин ма ваций, и бегга бара и Сталинс уьш доху. Вай муьлш бу цӀераш ца яхара, вайна хаьа, вай къам ца деза къам муьлур дара. Дан хӀума а дац уьш, цугара хьа а баьхна, оззина иза, муьричуьра схьа а баьхна, кхийсина цхьанхьа церан карахь хӀумма а доцчохь, бухахь болу нахана адамаш ду, нах бу балош бала аьлла. Бухахь кечам а бина, хӀунда и нахе тӀе ца лацийта. Вай диггаш бусулба нах бу аьлла къаьмнаш тӀе диг ма дарий вай дукхахдерш, казахаш, киргизаш а. ТӀаккха и къам Ӏеха а дина, и шуна тӀе далош дерг цхьа бусулба хӀума а ю, цхьа жӀаьлеш, цхьа акха нах бу балош баьлла. Цигахь кечам а бина, вай охьа а кхуьйсина, царна хӀума хӀоттара, шаьш санна, кхалларх, мижаргах, яа хӀуманах вай Ӏеха а делла, вай Нохчийчуьра дӀадевр ду хӀума хӀоттара царна, вай вовшийн багара хьа а йогӀуш, ийза а еш. Шена хилчхьана боху, кхачийна тӀаьхьадевлла лелар ду моьттуш, а дӀакхаьчча хӀун гира? Нохчий, шаьш болу нохчий, миччахьа хьаэцчий дашо баьӀалг, ахьа мичча кхел юкъа боьлчий дашо баьӀалг хир бу-кх. И къам нохчий къам, и дашо баьӀалг буй вай нохчашка гайтарх, хийла шуна дийцина наха, массара дийца шуна хаьа, шен берана юучуьра лаца луш хий лулахь, шен лула и землянки чохь хилла да-нана доцуш дисина беран дӀахьой, шен беран дан хӀума а доцуш, Ӏийна наной дай бу вай. И гина хезна ма дай вайна. Кхечу къаьмнашна атта и вай дийцча, теша а ца теша вай. Хийла эцу Facebook чохь, интернет чухула мегар. Маьждигехь марзо ду со чӀогӀа дийца. Хийла эцу сеташ чохь, иза вай нахе хиллера аьлла, цхьаболу гӀазкхаша бакъ дацара, иштта хуьлийла дац. Иштта къам хуьлийла дац, тӀаккха шен бер дӀа а теттина, нехан беран шен бер дала а долуьйтуш, шен юьртахочун, шен къоман берах долчун дӀалойла дац, иштта хилла а дац. Шаьш дуьйцу цара бохуш. Уьш теша а ца теша, церан цӀийх дац и. Вай къоман цӀийх вайх цхьа а цецвер вац. Довла а ца довлар вай. Хийла шена долу хӀума юха а оьзна лулахочунна, юьртахочунна, муьлхха цхьа гича а вай нохчий хӀокху пачхьалкхехь, дуьненахь даьржина. лелачу хенахь, миччахь нохчо волу аьлча, гӀаш, 10, 20, 40 километр и адам долуш тӀе а кхочуш, хьенех, хьуна хьажам дуй, хьуна хӀун оьшу бохуш, хьадаьхкина къам ду. Бакъ ду, хӀокху тӀаьхьара заманахь, Султана ма-аллара, вай лардан дезарг хӀинца хӀун ду? Мотт дарба беза олу вай, массарна хаа а хаьа вайна, хӀинца и студенташ, доьшуш берш, суна хьалха хьайоьхуш берш, хьожу со и цара вовшийн яздечу хенахь, вай маттах цхьа дечиг хьа а оьций, цистарш муха догӀу вай, и деш ву массо а. Шен цхьа дагадеана элпаца хиц, ха, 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 хьа, хӀа, къа, и элпаш дохийна довлуш лаьтташ ду-кх вай оцу йозанашца. А со сиха вара, суна хаьа муха язъе еза, хаьа суна, просто сиха язъе дан. И сиха деш, кӀезг-кӀезиг деш, дохадо вай хӀуманна тӀера. Вай а шен доьзалхо волчо хьайза хьо муха язъеш ву? Ха-ха дац хьуна, хӀа-хӀа ду хьуна, ха дац хьуна, хьа ду хьуна, бохуш, вай и мелочаш дац уьш, эс тӀехь вай къам, вай эцу наха. 13 шо хилла цхьаъ вай цӀера арадаьхна, 13 шо даьлла, вай цӀа даьлчий чекхъяьллера вай Сибрех. Чекх ма ца яьллера вай Сибрех, вай цӀа кхаьчча хенахь лелийна кхийгӀалон дара шен хӀусам чу ца вуьтуш. Шен хӀусам хьан веана стаг валар бохуш, Ӏедал Дала дойла хийла иза, Хасуьртахь кхечахьа лелийнарг дуьйцучу хенахь, дан хӀума а ца хуьлий, пхиъ-ялх семья аренна тӀе землянка а хӀоттайой, хьовсийша. Вай баркалла бохуш, площадеш а яьккхина, памятникаш а яьккхина, Ӏаш ду цара вай цӀа даийтар аьлла, Хрущевс. ЦӀа даийтар хӀун дара тӀаккха? Хьан цӀа хьуна хьалуш ца хилча, хьан меттиг хьалуш ца хилча, хьо юьхьӀаьржа хӀиттош хилча, хьо балха вохуьйтуш ца хилча. Вай дуккха а лаьттара шуна Сибре, вай 13 шо даьлчий дӀа а ца яьллера. ТӀаккха вай къам, вай хӀокху Султана ма-аллара, гӀарч аьлла долчуьра. Юха ду дайша цӀера доьлхур дац вай аьлла ду. Доьлхур-м дац вай, Дала мукъ лахь. Цу къаьмнаш моттар вайна тӀехь хӀума кхолла, вай хӀаллакдан гӀерташ болчарна моттарх, дуьненан халонаш, яа хӀуманна тӀехь, шелонна тӀехь, кхерамна тӀехь, нохчийн къам охьатаьӀна луш дац, Дала мукъ лахь. ТӀаккха цундела и дӀадуьгучарна уггар хала белха а боху, вай хӀун де те бохучу хенахь, хьала а гӀаьттина цхьана воккха стага аьлла долу дош шу дагге хезна ду: «ХӀай нах, вежарий, вай АллахӀ Дела воцчу доьлхуш дац шуна». Дакъийш охьа а кхуьйсуш, некъахь дӀадохка йиш йоцуш, боьлхушехь, и Делах тешар, и дин, и ийман дӀа а даьхьира цара, схьа а деана цара, вайга хьа а делла, вайгахь и ийман латто, кхин сийла даккха, дӀадахьа Дала мукъ лахь, вайгахь доьналла хир, Дала лойла вайна доьналла. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна, со ваккха вайгахь. Ӏусман Хьусайна вуьш массарна вовза веза аьлла дидара, бехке ма лацалахь. Нийса боху хӀинцачул а соьл хьалха вистхиллачара аьлларг, Ӏанарехь ала-кх, оьрсийн парник, оцу хьолехь вай хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебаханарш хиллехь, вай цхьа буьйдах къам хила хир дара. ЦӀергахь дахчорийн терра, муьлхха хало тӀеярах ла а луш, таханлерчу дийне хьадаьхкина. ХӀокху гӀуллакхна цхьацца кечамаш беш, хӀокху туьш белхало йолуш йолчу ягӀади язйина йолуш йолу статьяш хьатасахьара аьлла сарча тӀехь. Цу тӀехь ас ешна йолуш йолчу, зудчо лайна долуш долчу хьоле ладоьгӀча кхо-диъ де хӀета а цо тӀеӀаткъам бина, и дагара ца долуш, ур-аттара хӀинца зударех болуш болчаьрга и дийцича, и зуда Ӏадор йолу дела, я иза хьаьнга дуьйцур ду ца хууш, и лазам таханлерца хьабахьаш ву ас, и хӀинца кхузахь дийца а ца лаьа суна, цу зудчунна тӀехӀоьттинарг оцу хьайбахахь долуш дерг санна ду-кх иза. Делахь а, оцу зудчуьнгара интервью эцна, и дӀаяздина, «Даймохк» газетехь дӀатоьхна бохьяздина, журналист ю и, цуьнан къамел хьаяздина, яла а ца леш, таханлерчу дийне схьаеана и зуда. ТӀаккха вай Ӏилманча а волуш, Райком Мухьаммадан цӀа дийцаре а дира цо, юха яздина охьадиллина а ду-кх. Вай къам дохавале хьалха цхьа пха хьаьрчина хилла, кхуьнан ваша вийна цхьа наха. ТӀаккха и вен ка ца долуш, оцу юкъе вай къам дохийна хилла-кх. Юха ша цигахь Сибрехьа и шен ваша вийна волуш волу чӀирхо лохур ма ву ша аьлла, ладоьгӀуш Ӏаш хенахь тӀе а баха, пурба ма ца хилла хӀокхарна. Юха и пурба деллачул тӀаьхьа и волуш волу юрт хаа а хиъна, и вен дагахь, цигахь и вен дагахь аьлла ваханчохь и стаг велла хилла кхуьнан чӀирхо. Цуьнан хӀусамнана а елла хилла, иштта жима бер хилла-кх, цу шинна йисина йоӀ хилла-кх, детдоме дӀаяла кечйеш баьхкина Ӏедалан белхалой а болуш. ХӀокхуьнан гергара нах аьлча, оцу чӀирхочо аьлла-кх, ша ву кхуьнан гергара стаг аьлла. Шена хьаэцна цо и йоӀ. Хьажал, цуьнан да вен ваханчохь уццул къинхетам цуьнан дагчу Дала кхоллар. И йоӀ хьаэцна, кхиа а йина цо шен доьзалхо санна, и маре а яхийтина. Цу хьокъехь дуьйцуш ду, и тенгара вара аьлла яздина а дара. ТӀаккха и тайпа лаккхара синош, лаккхара гӀиллакхаш долуш долчу вай къоман тӀаьхье ледар хила йиш яц. Цхьана мӀаьргонехь массо а хӀуманах бевлла, шайн куьйгаш динчу цӀенойх, шайн гергарчийн дахарх. Дай боцуш, гӀорасиз хилла дӀахӀитта вийзира. Казахийн гӀум аренашкахь даьккхинчу 13 шаро дӀахьуьйдира эзарнаш адамийн лар тӀехь воцуш стаг бийцича а лалур боцу бала а, гӀайгӀа а, Ӏазап а. БӀаьргаш гина дацахь а, оцу сингаттамо эсехь ларитина тӀаьхьа тӀебогӀучарна. Тахана вай цхьаьнакхетарехь хир ду аьлла, шайна хезчий, Соьлжа-ГӀалин берийн кхетош кхиоран исбаьхьаллин дош цӀе йолчу тобанан декъашхой вай баьхкина кхуза. Шайн лазам байташца вайна балха бан. Цу берийн куьйгалхо ю яздархойн кхеташонан декъашхо, журналист, поэт Виситаева Тумани. Дош шуьга ду, Тумани. Белхалахь, тхан даймохк, мохь тоххий белхалахь, хьан бӀаьрхих тахана цхьа кхаьрдар вац хьуна. Хьайбахехь дагийначу адамийн сина, Сибреха гӀорийначу адамийн къина. Белхалахь, тхан даймохк, мохь тоххий белхалахь, хьан бӀаьрхих тахана цхьа кхаьрдар вац хьуна. Хьайх хьоьгуш кхелхинчу цу къанойн сина, даймахкахь каш доцучу нохчочун къина. Яц вайн цхьанне а хилла дерш дицдан, Сибрехахь хӀоттийна къизалла йицъян, дуьйций къаноша, бӀаьргех дуьйлуш, шаьш лайна къизалла карлаа юйлуш. ХӀаъ, дара, дӀахьош дерг мехкан са дара, сан уьйзуш, Ӏуьллуш ерг Нохчийчоь яра. Дарц дара лайн марчо хьаьрча деш цунна, лууриг доккхуш и ца езачунна. Ткъа хӀунда аз хазош вацара цхьа а, берзинчу когашца дигира дӀа а, массо а лаьттара шелонна хебна, Ӏожалла лелара хӀоранна тебна. Автор Гайтукаева Бана. Со йинчу дийнахь. Со йинчу дийнахь марчон юьхьигаш дега дӀадоло. Ӏалам. Со йинчу дийнахь делха дӀадоло тезетахь дахар. Со а йоьлху цуьнца, со йинчу дийнахь, мела болу барз болуш беллачу нехан къа сан синна тӀедижа. Со йинчу дийнахь къинтӀера довлуш доттагӀий, со тойнехь шайца ца Ӏарна, со йинчу дийно дуьнен чу далаза хьийзинчу сан синан мохь сан лере кхоьхьу. Со йинчу дийнахь йина де сан да а дац, сан са дӀадоьду. Дуьнен чу а далаза лазийначу сан синан де хуьлу со йинчу дийнахь. Той дицдой, миска са дӀадоьду гӀум-азе делха. Со йинчу дийнахь. Автор Арсалиева Люба. Тхо дохийча, пхьегӀех дугӀуш хилча, тхо кегдича, серех кеглуш хилча, тхо хадийча, тхан хӀу хедаш хилча, тхо дагийча, цӀергахь догуш хилча, Тхан къомах а къам хир дацара, тхан ломахь а лам хир бацара. Тхан орамо тӀулг ца лелхош хилча, тхан хӀорамо лам ца белхош хилча, тхайн доттагӀа букъ ца ларбеш хилча, тхайн мостагӀа юьхь ца евзаш хилча, тхан нохчий а хир ма дацара, Нохчийчоь а тхан хир яцара. Хилла мел дерг оха дицдеш хилча, тхайн мел доцург къобалдеш а хилча, шина шайнах кхане юхкуш хилча, хӀокху метта селхане ца хилча, тхо кху метте кхочур дацара, хӀара хьайбах денлур яцара. Автор Шамсудинов Войза. Хьо цӀийца лецначийн чевнаш дӀаерзаяй, диканна эгначийн дегнашца Ӏабадай, доггах елалой, хӀоранна екъалой, сан сирла Нохчийчоь, яхалахь декъала. Хьан ирсах хьегна цкъа дахарах бевллачийн, хьан цӀийнах тешна цкъа шайн синох бевллачийн, беллачийн, бегначийн, каш доцуш байначийн доьзалшна, Нохчийчоь, яхалахь декъала. Яхалахь декъала мискачу ярташна, цӀа доцуш, цӀе йоцуш йоьхначу русамашна, чарташна, баьржанашна, цхьалхачу наношна, сан дуьне, Нохчийчоь, яхалахь декъала. Автор Юсупхаджиева Аза. Жима-воккха цхьаьна воцуш, Ӏехош, тиллош гулбина. Бер чохь ага цӀаро лоцуш. ХӀара санна долчу берийн эсехь дисийта аьлла, оцу лаамца, оцу ниятца арадевр ду-кх вай. Дала гечдойла, Хасиев Сайд-Махьмад волччохь хийла цхьаьнакхетар хилира тхан. Цо дуьйцура-кх дагалецамашка вуьйш таханлерчу денна. Шен ден-ненаца куьйга лаьцна ша дӀавуьгуш хийла неӀарх дӀатевжина а, диттах дӀатевжина а, баьццара буц йиъна, баьццара тача бетехула охьа а дахана, велла вайнехан таг гина шена олий, сагӀа ца деха. Оцо доккха хаттар кхолладо вайна хьалха, ма атта доьху и тахана олий. Шега ша гӀорасиз хилар, ша де эшна хилар ма атта хоуьйту вай олий. Дуьнен чохь мегар дацара иштта ледарлонаш вай къомаца ю алар а. Цу хӀуманна хьан хьайн уллернаш бу, хьан хьайн нах бу, ша цхьаъ хуьлуш вац вай къоман таг хӀета а, цхьана доккхачу тукхана а, цхьана доккхачу тайпана а хуьлуш ву иза. Нагахь санна цу наха тергал ца веш вича, тӀаккха арахьа болуш болчу нахе кховдош бу шен лазам, кхидолуш дерг а. Иштта дийцаре дира цо, цхьа жима таг, цхьа гӀе меттахӀоьттина таг вахана хилла неӀаре мацалла дан хӀума доцуш. НеӀ тоьхна чоьхьа ваьлча, ша йисина Ӏаш бераш зуда яра олу цунна. ТӀаккха чоьхьа а ваьлла, ша тилавеллачуьра бехк баьккхира олу цо, цхьа хьенех гун моьттуш веанера ша хӀора чу, бехк ма биллахь аьлла, юхавелира олу иза. Ӏуьйранна неӀ йоьрзуш оцу зудчун шен неӀарахь велла Ӏуьллуш карийнера иза. Термер хӀума дацара, цхьа термер болчу дай тӀаьхье яц вай. АллахӀ Дала ша иштта уьш ма-хилларе чекхдовла а, дӀадаха а Дала пурба лойла вай. Суна хӀокху вай терхи тӀе хьакхайкха лаьа Эльджуркаева Луиза. Цу хьокъехь цо вайна эшар лур ю вай къам дохорах лаьцна. Беллачарна Дала гечдойла, бисинчарна Дала иман чохь собар лойла. Бакъдолуш хӀокху цхьаьнакхетаре вай къам дохавале хьалха дуьнен чу бевллуш кхайкха аьлла дагахь яра со. Делахь и ирчо гина боцушехь, оцу сийначу Сибрех а, ХӀумма Азехь а дуьнен чу бевлла боцушехь, хӀокхахь вай дӀахьош йолчу тхьамехь бистхилчи, эшар лекхчи, белхар эккхаш, хийла бӀаьргаш тӀундина хӀокху чу адамаш го вайна. ТӀаккха и санна долуш долу, цига и Ӏазап гина долуш долу адам далийча, цунна цхьа цамгар эккха там бара-кх, цхьа сингаттам даг чу эккха там бара-кх аьлла, и дагадеана оцу къаьхка Ӏад Ӏийха со. ТӀаккха хӀума хатта а тӀеяхча, кхуза чу еачхьана дуьйна елха йо-кх ахь со бохуш, хийла зударий бу вайна юкъахь. Делахь а суна дош дан лаьа Нохчийн Республикан хьакъ долу журналист, яздархо волуш волчу Бархаджиев Хожа-Баудига. Хожа-Баудина наха дийцарехь доцуш, ша Киргизехь дуьнен чу валаре терра шен бӀаьргашца гина ду и сурт. Дала тӀаьхье беркате йойла белхан. Суна кхуза вогӀучунна шеко дилла ца лууш цхьа хӀума дара, кхузахь кӀезиг нах хиларна кхоьруш вара со. Вай и баланаш лайна хилча, цу баланех чекхбелла хилча, кху тайпана мероприятешка догӀуш ца хилча, нийса ца дуьйду. Жимачунна, воккхачунна дицдан йиш йолуш де дац. Дала мукъ лахь, вай цкъа а дицдийр дац. Аса дукха произведенеш язйина, вай цӀера арадахар темин повесть язйина, документальный рассказаш язйина, художественный рассказаш язйина. Суна дуьххьара санна вай цӀера арадаьхна боху и хаам бинарг тхан да вара. Суна дукхачеран дагадогӀу и де. Тхойшиъ барза бало дона, дуьхьал вахана хьавогӀуш волчунна цхьа воккха стаг, тхан лулахо вара иза, дуьхьал ваьлла йистхуьлуш хӀума дира цо. ЦӀеххьана дагадеана аса хаьттира цуьнга дона, ваша, алара ас цунах. Массо и дайда ма сайнаг мичахь ву, и хӀунда вац аьлла. Цо аьлларг дагадогӀу суна, ас иза сайн байтехь дона довзуьйтур ду шуна. Сан аьтту хилла Сибрехь, аьлча Казахстанехь хилла со винчу меттехь. ЦӀахь дуьнен чу валар нисделла сан, и цӀа улле дӀахӀоьттина суьрташ дахийтина сан, керта ца витара со дона. Дуьхьал яьлларг мечиг яра, цхьа тиша яла дона, малой тишина хир йолуш иштта мечиг яра иза. Вай чу витан суна, суна ган лаьара суна, керта ган лаьара суна аьлча дона, хӀокху арахь хьайн сурт даккхий дона, дӀагӀо ца вуьтуш аьлча, и къамел дича, кертара дона, херций дона, гӀо яра, хезаш дуй, схьахетар, уьш ган ца лиъна хир дара цунна дона. Оха иза деношкахь, и дара 2012-чу шарахь, Казахстанехь, Карагандахь дика болх бира. Цигахь Караганда лулахь Долинский бохуш цхьа меттиг ю, вай нохчаша боккха хӀоллам дӀахӀоттийна, 3 метр лекха дона, чурт хӀорнехь дона тӀулг боьлхина, 18 къаьмнийн дона тӀулгаш дара цигахь доьлхина. ТӀаккха тхоьца веанарг дукха вахара, Дала гечдойла цунна, вай председатель парламента лаьттина волу цо, и лагерь хьалха фактически дона хилла ю иза, дона, лагерь для заключённых Карлаг олуш дона. И схьаелча цо дина долу къамел дона, чӀогӀа массарна а тайра. Бохь болу казахаш догӀур долуш, политикаца нийса догӀуш, тахана вай республикехь лелаш долу хӀума дегги дона, шен-шен дона, рогӀехь дона, хаза охьадиллира цо дона. ТӀаккха юха конференци хилира цигахь, Казахстанехь, конец июля тӀаьххьара де, День политических заключённых, политических репрессий де ду цигахь дона. Цигахь конференцехь аса дакъа лецира, вай музейн коьртехь хилла волчу Астала Вахас дакъа лецира. Суна сайн къамел дерзош шуна цхьа ши байт еша лаьа. Аса байташ Шина маттахь язйо хӀара байт. 40 шо герга хьалха язйина ю, кхуьнан цӀе «Февральский набат» ю. 1986 года февралехь дуьххьара хӀокху теманна къамел дан ма гинера, телевизор чохь дона, новосташкахь дона хаам бан ма гинера, Горбачев власте веана хан ю иза. Цхьа бакъ ду, аса дона цара ма гинера аьлла, иштта язйина яц шуна хӀара, даима сан даг чохь дона кхехка а дина, иза деношкахь педучилище кхайкхина долчу хенахь, дуьххьара дона, Гуьмсехь дона, еша аьтту хиллера сан дона. Аса вешачу хенахь со чекхвала дона, хала велира со, хӀунда аьлча и зал чохь долу хьал сайна гича дуй дона, сурт гича дона. Бераш, кӀентий, берриге Ӏаьржа песмаш техкина баьхкинера цига дона, зудабераш Ӏаьржа йовкъаш техкина баьхкинера цига. Цхьа хало дона, сурт дарий дона, Ӏовш дона. Еша ас шуна. В то февральское утро я воплями не был разбужен и не видел солдата, что в дверь колотил сапогом. Не меня он погнал из постели в студёные лужи, меня не было вовсе, поскольку родился потом. Но февральский набат в мою душу врывается в полночь. Догонял он меня через вёрсты и через года. Не смогли заглушить гром тревоги и времени волны. Утром, кажется мне, эшелоны уйдут в никуда. Снова перед глазами мелькают вагоны и лица. Подожди. Вагоны и лица. В вопросительных взглядах стократно читаю «За что?», но в конце-то концов ведь должна быть у страха граница. Разве враг тот старик, лет которому минимум 100? Может, девушка та подрывала устои советов, после свадьбы своей не сменив подвенечный наряд? Если это абсурд, почему на приволжском рассвете на остывшую гордость набросилась стая волчат? Прибежали восток эшелоны, вернее, эшафоты, где обилием слёз полноводны Нура и Талас, в материнской утробе вражонок по форме зародыш на 13-й день был уложен на мартовский наст. От 13 дней и 13 лет, что в загоне, том провёл мой народ, оскорблённый державной волной, всё стучат колёса, несут через память вагоны, только совесть лекарство под утро приносит покой. Не понять сталинисту, что чушь оправданий городит. Лишь когда был не страшен действительно вражеский штык, чтоб людей устрашить горькой участью малых народов, был придуман вождём свой предательской сути ярлык. В те суровые годы нам руки подали казахи, нашей памяти доброй киргизы оставили след. Мы окрепли и духом, и волей от сталинской плахи. Жаль, тиран не увидит сегодняшних ярких побед. Интернет машанашкахьа, тӀаккха статус олуш йолчу Инстаграм агӀонехьа кхайкхам бира-кх ас, ницкъ кхоччург кхуза ван могушалла йолуш верг аьлла. ТӀаккха Джабаилов Азмана элира, Ӏуьйранна хьан а тоьхна соьга, делахьара иза ша хьаькхна ю, яхьар яц ша, могуш яц ша, ма чӀогӀа лаьара шена ян аьлла. И санна, Азман санна берш дукха бара генара схьабахка вайна хууш ду, хенан хӀоттам а муха бу, чилла ма яй вайна. ТӀаккха бахказа биснарш дукха бу. Амма церан массеран а цӀарах нохчаллин тобанан декъашхо а волуш ву Джасуев Хаважи. Цуьнан дош дала лаьара суна. АллахӀ везан Дела, ша вай чӀогӀа вовшахкхетар, АллахӀ шен дуьхьа дойла. АллахӀ везан Дела, Дала вай лелориг юха а шен дуьхьа дойла. ХӀара болу вовшахтоьхначу Раиса, хьуна къаьсттина Дела реза хила, хьуна гӀо динчунна а Дела реза хила. Со Раисах хатта гӀертарг ма доӀа дийр аьлла хоттуш вара-кх, чекхдолу доӀа де, делахь вай дуьххьара динехь аьлча, гӀо дика долуш дара иза. ТӀаккха иза хӀумма дац вай дийр да, ма лахь, юха вай Дела, вай доӀа ас доӀа болур ду-кх хӀара. АллахӀ Дала декъала дӀабахана вайн дай бойцара дӀакхелхинарш. Оцу АллахӀ везан Дела, цигахь хало лайна, мацалла, бала лайна болу вайн дай бисина, дийна бисина болу дай-наной, Дала царна хьегнарг, Дала экъартана йолий дуьллийла царна, везан Дела. ТӀаккха вайцара доьзалш дохучохь со къамел даьлчара элира, хьо со деш нах бу, мутаӀеламаш хир бу суна бевзаш, ца бевзаш. Вай тешна ду-кх Дала мукъалахь, цигахь дӀакхелхинарш шайн дегӀан мукъане гӀазоташ хир бу аьлла. ХӀунда муха хир бацара уьш? Цхьа а хӀума шайга даьлла а доцуш, махка баьхна бу уьш. ТӀаккха вай юха а тешна ду-кх Дала мукъалахь, Делан къинхетам хьалха а болуш, церан доьзалш ду вай, вайх Дала къинхетам бийриг хилар, хӀунда аьлча муьлххачу денна луур ду шен доьзалхо шеца цхьаьна волчу ялсамане ваха, цхьанна а луур дац. ТӀаккха Дала мукъалахь цара вай оцу бахьанца уьш вай цара юха Дала тешна ду вай, хӀунда аьлча дуьненан бала дукха лар, Ӏеламнаха иза эхартан пайде лерина ду шуна. Дуьненан бала дукха лар эхартан пайде лерина ду. Аса тхо марша вогӀийла шу масала. Азал шу масала марша вогӀийла. ТӀаккха тахана вай къам хӀокху чохь хӀинца Султан къамел долийра, билггал долуш динарг 400 шо ду, диканиг тара цхьа боьхам хилла, и йолчу хьан дуьйна хьан шайх масала дуьйна хьан долийна ду вай хаддазахь ницкъ беш хилла керста къам. Цул хьалха Петр Первый хилла шуна. Делахь а, и бала вай ловш ду, Дала вайна лаьа, денал иман делла, кхин Ӏалвелла везан Дела. Вай къам махках даккхарх дерг, вай массо дийцина девр дац, вай Дала мукъалахь, юха цхьа паргӀат нисдала там бу иза, хӀокху чохь ладугӀуш, шу со цхьаберш кхаьрдина хир бац, бӀаьрг хи даьлла Ӏийна со массо санна. Ахь декхар даьлла а хета вайна. Тахана шен да-нана, шен мохк, шен халкъ махках даьккхина хала валийна де, тахана кхузахь самукъадаьлла воккхуш схьа хир ваьлла а ца хета вайна. Хир воций хаьа вайна Дала мукъалахь. ТӀаккха хьалхарча цхьа жимаш цхьа шайн ларлуш, шайн дипломат хилар тера элира, аса цхьана бехк ца дора, бехк сан накъостий бу шуна, иштта Ӏедалца барамаш лардала деза вай аьлла. Лардала деза шуна, Ӏедал мерш дац шуна, вай юха болу го бехкан болу Ӏавал лулахой а, вай цхьаьнца вай цхьа хьагӀ йоцуш хуьлийла дац шуна. Муьлхха йигина шу, ярташ хьалийцинаш, ярт хуьлу, юрт хуьлийла иза, тӀаккха мохк хуьлийла, юкъахь дозалла даим цхьа вовшах гӀоьрта хуьлуш ву шуна, керла хӀума дац шуна иза, вайн гуш ду иза. Делахь вай чекхдолу Дала мукъалахь, пурба лур Дала мукъалахь. Кхузахь суна къамел долочу хенахь ала лаьа, тхан нохчий массо а дара дара цуьнга, делахь ас нохчий къонах алара цунна Ахьмад Сулейманов, оша йолуш йолу солдат, вес цунна хӀокху марда вара иза. Цо олуш цхьа хаза хӀума дара шуна, вай нохчий боху, ва дуьйцу аьлла, ас тӀаьхьа дуьйна доцу ала лаьа суна. Цо алара, уггар хала карийра шена уггар атта ду моьттарг. Уггар атта карийра уггар хала ду моьттарг. ХӀун ду те аьлча, Ахьмада алара, уггар атта хала ду моьтту вайн шарӀ, бусалба дин лело хала ду моьтту, хала дац шуна иза. Ламаз дичхьана, марха кхаьбчхьана, хьан бага сацийчхьана волу алара. Ма хала хилера-кх, ма хала хилера-кх, нохчо хила алара цо. ЧӀогӀа дара шу нохчо, юха кхоло алара цо, кхин а хала дара шу нохчо хила чекхвала. Оха чохь берш, дукха берш, баккхий нах бу сан хеннара, кхин берш ладугӀуш берш хир бу уьш. Вай хӀокху дийнахь хьадалийна волчу Далла хастам беш, вай мукъане нохчий гӀорта деза шуна, вай нохчий гӀортахь, вай цхьа бехк цхьа нисбе кегий нах, зудбераш, бераш хила царна кхиъначарна, гӀо динчарна, массарна чӀогӀа хаза хиъна. Церах нохчий гӀортар бу шуна. Вай бакъду, Ӏедалх лардала деза шуна, шеко яц шуна. Оша дашах лардала деза шуна. Делан элчанца хьадис ду, вайн массарна хеза хир ду шуна: «Балаул инсани мина лисани», аьлла цо. Бала бу стаг бац хьан дегӀа хьан маттера бан аьлла. Делахь бакъду, стаг кхера ца веза, ваха ца веза, Ӏилма делахь, Ӏилманча дипломати хила еза, хьекъал хила деза, тахана оццул лардар оьшуш хӀума дац шуна, вайн тӀехь лаьтташ бусалба Ӏедал, бусалба паччахь, бусалба нах бу Дала мукъалахь. Дицдан а ца деза, дицдан а ца деза. Амма бакъду, дуьйцуш шайн матте гӀолла шега зулам далийта а ца деза. Хилла шуна, хӀора Кавказе мел долу къаьмнаш вайца юххьа берш, дукха берш, гӀоьртина хилла бу шуна, вай ца даьккхина ма баьккхийта бохуш. Цунна тешалла до шуна, хӀинца дукха дӀакхелхина вай дӀахаьдда волу Мамакаев Эду. Цо, я вахка вохчан цунна пхи шо вехана ца хилла шуна, цо лайна хало суна схьахетарехь. Бере лалур яц, суна и дийна висар бахьана, вай къина висар лакха, вайн дуьхьа висар, оццул хало лайна ву иза. Цуьнан да Ӏарби, 58 годехь, 53 шо, 23-гӀа шо августехь кхелхина ву шуна Нажи-Юьртахь. И Нажи-Юьртахь цига кхалха цхьа жима цхьа нах, цхьа кхеча денза и дац шуна, Ӏилман мовхо дац шуна, цигахь цуьнан шича хилла, цигахь первый райком парти Ӏарби. И цигахь нах цӀа беза, нах шура суьйли, уьш нах арса болчу хенахь, уьш Гайрбеков Муслим куьйгаллехь волуш цара вовшахтоьхна тоба хила йоккху, Дела реза хила царна массарна. Цара иштта шайн бевза безарш, оьрсийн маттахь эр хир неофициально, Ӏедале хуьла а доцуш, шайн кхетам хила терра ярташ дӀа а бахана, сиха ма лоруш, дов ма даккха, юха дӀадигийта там бу шуна бохуш, и кхерам хила а хилла. Эццахь митингехь къамел деш, Ӏарби волуш, хӀокху гӀаличуьра хьалавеана цхьана стага аьлла, Ӏарби, ахь тхо собаре кхайкхахь а, гӀалахь вай нах бойуш бу аьлла. Меттиг аладаьккха гена яц, шу олуш меттиг, шу гал меттигехь цхьа дов даьллачу меттехь, цхьана матрос вен вуьш нохчийн кӀант. Эцу меттехь цхьа дов хилла, цунах цара йоккха митинг йина, цара йоккха резонанс эцна ас балхе ван. Эццахь и вийна аьлча, Ӏарбис иштта шен хьаллагера, иштта хьан вер, иштта дӀасатесна бара цо. Цунна хьалха инфаркт хилла хилла, шолгӀа инфаркт хилла цунна. Цуьнан оцунна кхалхар хилла цунна. ШолгӀа, вайн ма хаьара, вай бас хьахам хастам ца ве, вайн дӀа ден дацара цо Хрущевс Алмата веана, 56 шо 16 шарахь. Цига веача, цига юха гӀо дӀагулбелларг интеллигенци хилла. Гайрбеков хилла Муслим, Дала декъал войла уьш. Ӏарби Мамхай бераш хилла уьш. Цунна тӀекхача аьтто баьлла, Кагирова Раиса, цуьнан а вай председатель. Цуьнан а оцу тӀебахийтар Музаев Нурди тӀам баьхьина, Музаев Нурди, тӀаккха Сулаев Мухьаммада, цхьа масанна тӀекхачийна цара. Уьш тӀекхачар бахьанехь, цара Хрущевс аьлла а хилла, ша шуна автономи лур ю, Казахстане муьлххачу меттехь лур ю шуна автономи, цӀа даха дезаш дац аьлла. ХӀокху хӀорш кхетта суна тӀаккха, цунна слабин юха малвелла иза. Оццул паргӀато шайн луш, ша хьан юха хи чӀогӀа белла, ша шайн цӀа даха лаьара аьлла. Вайна массарна ма хаьара, 1957 шарахь 9 январехь вай съезд хилла, Къалу съезд, вай цӀа дерза хилла. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа лайна шуна, вай нах боккха бала лайна шуна, хӀинца ловш бу шуна. Дохадар аьлча, хӀинца жимма цхьа ларвала лаьа суна сан къамел, суна со сиха стаг ву, соьга цхьа цатам болуш хилахь, суна сенна шуна бала хиларна хьоьра, но бакъ ду, вайна хууш дерг, вайна лууш дерг, вайна дийца доьлча хьуна, цхьа дакъа дийца вайна юха тахана аьтто бац шуна. Но бакъ ду, дисса ца деза. Оцу вай дохарх лаьцна яьхна байташ ю-кх Юсуп Ӏазимов санна. Нах Рашидов шаир ю, тӀаккха дӀа а волуш Эльдарханов Ахьмад, дӀа а волуш дуккха яра и байташ, уьш артисташ бара аьлла боцуш, уьш поэташ бара боцуш, цхьа вайн меттан нах бацара шуна уьш. Уьш нохчийн къонахий бара шуна, Дала декъал бойла уьш массо а. Дала декъал нохчийн къам дойла. Цкъа а вайн дӀабахана белларш биццам вайна пурба а лойла. Дала чекхдолу пурба а лойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Оцу кегийчу нахана Дела реза хуьлда, цу баьхкинчу Ӏадика. ШолгӀа байт еша ас. Ас кхузахь цхьа киншка яьхна. ХӀара 46 шо иштта арадаьккхина киншка Гимсера Габасов Лакаев бохуш краевед вара. Вай цӀера арадаьхна лаьцна киншка ю. ХӀокху тӀехь тхан дедех лаьцна Яхьъя чӀогӀа дешна стаг хилла, Ӏелам стаг хилла, республикехь чӀогӀа вевзаш хилла, цунах лаьцна могӀанаш ду кхузахь дона. Деша лаьара суна дона. Очень хорошо помню беседу отца с учёным арабистом Яхьёй, нашим соседом. Отец почитал Яхью за то, что он действительно был учёным и умным арабистом, который рассказывал отцу о том, что предсказали шейхи, будто вайнахов, подобно стаду, выгонят рано утром из аула, зрение дика, цара кегийра йоза ду, на пастбище, выселят с родной земли и возвратятся они сюда домой через какое-то время, так же, как вечером возвращается стадо в аул. Он же говорил о том, что по предсказанию шейхов Германия не захватит земли вайнахов, и это говорили задолго до победы над Германией и задолго до выселения чеченцев и ингушей 23 февраля 44 года. Тхан дедас дина долу къамел 42 году Соьлжа-ГӀалина тӀе етташ бомбанаш йолуш дона, Нохчийчоь дона, немцоша дӀалоцур яц бохуш, сагатдалуш хӀокхуьнан дас дона чу а веана, тхан дедега хаьттича дона, цо дина къамел ду дона. Лоцур яц, юха а тухур бу делахь а, нохчий тодала хӀума дац, Ӏуьйранна дӀалолла баш санна дона, цӀера арабохур бу, цхьа хан яьлча сарахь цӀа боху баш санна, нохчий цӀа а бохур бу бохуш дона. И къамел за 2 года до нашего выселения дина ду дона. И тхан дедена хууш ца хила тарлуш ду, эвлаяаш дона, дитина къамелаш хир долуш ду уьш. Делахь а аса тхан деда дагахь лаьцна язйина цхьа байт шуна йовзийта воллу. Суна ца гина сайн деда. Генарчу ГӀум-ГӀазехь дӀакхелхинчу сайн деден Яхьъян хьурматна. Ас цкъа а ца аьлла сайн дедех дада. Цуьнан кост кхочуш ца дина ас. Дуьненан тӀе валале со цунах хаьдда, бӀаьра а ца хьаьжна, ца хезна аз. Казахин лаьтта тӀехь цхьа къиза бӀаьсте, еара харбеш дахаран мур, рицкъанаш ца хили кӀентан кӀант хьаста, кхолламо хадайи вайшин уьйр. Ас латта мел хьоьжу, со мел ву дийна, лардийр ду кханенан тиллина тӀай, хьан кӀанта коьрта коста соьга кховдийна, Дебийла сийлахь силсила вайна. Аьттено хьаьстинчу хазачу дийнахь, со Гуьмсе ваийра нанас карахь, суна ца хаьара хьо висний генахь, хьан даго ца лайний паналлин къахь. Бераллехь дуьххьара хаьттира дега: «Дийцахь соьга, хьан да хӀунда вац? Лулахойн воккха стаг ву вайна герга, сан дада мичахь ву, и хӀунда гац?» Гонах бӀаьрг тоьхна, сан куьг лоцуш, гӀийлачу озаца элира дас: «Ас даим халлонаш лайна и воцуш, делахь а Ӏожаллица къуьйсийла яц. И висна генарчу лаьттах дӀаийна, дуккха а кхелхина наной а, дай, везачу вай Дала къиношна гечдина, Фирдовсан бошмашкахь гулдойла вай». Цул тӀаьхьа дуккха а шераш дӀаихира, бакъдолчу дуьне дӀаваха да, даим со коьртачу лааме гӀиртира и яра генара Караганда. Ала шу хиларна, со цига кхечира, карийра кешнаш а, карийра кешнаш а, синан лазам, кӀелбехьа а вирзина, гондӀа кхачийра, велхаран къурдаш деш аьлла. Аьлла, азан, баркалла дуьхьа. Бехк ма биллаш суна. Тхан да дохочу заманчохь 3 шо долуш хилла. Тхан нана цигахь Карагандахь дуьнен чу яьлла. Аса тхайн дега бах дуккха а маьӀ-маьӀӀера адамаш цхьацца. И хӀума лазаме долу дера, суна хьан туьйсу эццахь Казахстанехь сагӀа даьккхина хьуна, Карагандахь сагӀа даьккхина хьуна, Иорданехь сагӀа даьккхина хьуна, Турцехь сагӀа даьккхина хьуна бохуш йолу видеош хьатесна. ТӀаккха иза селхана цхьа иза телевиденехь вовшахтоьхна хӀокху денна аьлла, цхьа йоккха зерат тхан гойтуш телевизор чохь, тхан да ву цуьнга хьош Ӏаш. Ас боху, чу яхьа яьлла. Иштта, ас вовшах тесна йогӀу хӀара боху ас. Цхьа жимма цуьнга сайх дозалла дайта. Хьо гуш ма яц боху, ас боху, юьхь чекхъяьлла, чекхъенехь ю хьуна со аьлла. Юха къамелаш деш тхо Ӏаш, ас элира-кх хьенех аьлла, иштта тхан дех цӀе йоккху ас. Шех де боху ас, иштта эццахь сагӀа даьккхина боху, хӀокхахь сагӀа даьккхина боху. ХӀинца, хожа бавди санна, хӀара чӀенга егийра цунна. Велхар пх аьлла цхьа иштта цхьа аз дегийра цунна, самукъа даьлла оцунах. ХӀунда аьлча цхьа шайна бисина Ӏаш бара уьш хӀара баланаш, шуна ма хаьара, хьайбахар дохарна хьал, тӀаьхьо бен ца дийцина наха, Мумади вахьа а ца ваьхьна и дийца, ненавашас корехула аракхоьссина, тховцӀура аракхоьссина бохуш, и гихчар ву иза. Сан ненавай гихчар бу, и Абу Хьажа Нашха юьрта лаьттина, уьш ша берш. Цара дийцаре де хӀуманаш, со бер делахь, суна хеза ду уьш, хӀунда аьлча тхан ненайиша кхалха а кхелхина, цуьнан кхо кӀант виснера. ХӀора аьхка и кхо кӀант вуьйций хьалайохуьйтура со. Уьш болчу тхан ненан дена хьалха хуьлура сан аьхкенан кхо бутт. Оцу юьртахь 30 шарахь, сов юьрта къеда лаьттина ву тхан ненан да, Висита Мухьаммад, ГӀаьнчбий Висита Мухьаммад. И вочу вогӀура и Абу Хьажа а, Мумади, кхин болу баккхий нах, Дала декъал бойла уьш, дӀабевлла уьш. Оцу Нашхахь галанчаш кӀоштан чу йогӀуш йолчу цигахь мел хилла долуш долу хӀуманаш, и хиллаш, и лазамаш уьш берриге бийцаре бора. ТӀаккха сайн бӀаьрг гина бацахь, цӀийца хуьйдина аса бераллехь дуьйна. Цундела суна санна хӀоранна а шуна лазаме ду аьлла хета суна. Селханлера де а, кхунна тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу хенаш хӀара чиллин бутт баьлчхьана дуьйна. ТӀаккха цхьа 9 минот хӀета ду аьлла, хӀинца тӀаьхьарчу ханна бен ца хиъна суна, цхьа илли ду. Мурад даьккхина аьлла. Цунах долуш дерг аса и аьлчи, и алам лур дац шега боху хӀокхо, суна санна кху чу мел болчарна а хорам хир бу хӀокхунна. Делахь и илли кхолладалар бахьана ахь дийцча ма, дийцахьа хьан волий. Ахь соьга-м дийцар делахь нахана 9 минот илли, иза термер хӀума ма дац. Дала шен дуьхьа дойла, дукха генара веана ву шуна хӀара. Шуна со гуш хилар санна, цӀена бакъдолуш, хӀокху шуна хьалха дӀахӀоттийна цхьа дош а, цхьа а юьхь йолуш вац со. Эхь хета суна, тахана дуьххьара нисделла суна хӀара. Делахь илли а, 19-чу шарчохь, ноябрь баттахь, 11-чу числохь дийнахь даьккхина ду, нисделла ду иза цхьа шина ден чу хьаьвзина. Суна ца хаьа, къаьсттина, февраль бутт бацара иза, делахь кхин цхьа бахьана дара сан эццахь, и бахьана шуьга дийца суна ца лаьа. Аха, цхьа хӀума дара суна тӀедогӀуш. И тӀедогӀуш долчу хӀуманах Далла тӀе ойла а йо, везан Делахь. ХӀокху хӀуманах со цхьа цӀена хьалхавала иштта, со хьуна хьастагӀа мела аьлла хьасталуш, махка дахар лаьцна кӀира дагадеа суна, со цига хила гӀуш санна, делахь дуьйцуш вайна хезна ма дай, даим телевизорчу гойтуш. Кхин хӀума ца хилча тӀаккха, со иштта мовлидехь дӀаса зикрехь хуьлуш волуш, аса тхайн баккхийчу нахе хаьттира, аса Дала декъал волу Хошкалдера Бешир-Хьаьжа бохуш вара иза, вац иза. ТӀаккха вайша вевза хир ву иза цхьа клип тӀехь, тхан Насухан вара бевзаш цхьа клип ю-кх цунна юьйцуш, шен нана, иштта бераш тӀе кхача дуьйцуш. Цигахь цуьнга хаьттира ас, Бешир-Хьаьжа, массо хӀума иштта гуш ду, дуьйцуш ду, хезаш ду, суна цхьа хӀума ца хеза, сан ледарло хир ю. И некъа бахалц цара цӀерпошти тӀехь бина болу некъ маса дийнахь бала. Со дукхах дерг вуьрхӀитта-берхӀитта ду, цхьанаг волчохь бутт баьккхина меттигаш ю бахара. Ткъа ойла йо ас, хахкина дӀабахийтча, оццул некъ бах баллал меттиг ма яц иза, шина-кхаа дийнахь я кхин а диъ дийнахь дӀакхочуш болуш меттиг ма яц иза. Сецош иштта цхьацца тахана, цхьацца бахьанашца и къизалла лайна цара некъа бахалла. Ткъа иза 13 шарахь цара лелларг дийцина вер вац, деккъа иза некъа тӀехь дерг цара лайнарг цӀера арадолуш дуьйна, иза Ӏуьйранна арабахар, мерзачу набарх бахар, юха дӀахӀиттийна ойла йисте гулбина, юха дӀабигина машенахь поезд буьгуш, и дерг сурт сайна хьала иштта, хӀуттуш кӀез-кӀез кучуш, цхьа вовшах хӀоттаделла. Оццул вах ца вала гӀоьртира со, иза куплет ца хилийта, делахь, иза санна ца гӀоьртира, ца нисделла сан и. И цара хьегнарг оцу берашна кхетам хир болуш, мел жимачунна и хезча, и жима дерг кхетар волуш суьртахь, иштта язделла и суна, мел лаца атта кхетар волуш. ТӀаккха къанвелла воккханиг а гӀуллакхий цхьа ирхетам дӀа а баьлла, бер хьекъале вахана. Цунна ладогӀар нислахь, иза дика кхетар волуш, къаьсттина иза баккхийчарна тӀехь лело ду-кх иза, 5 шо, 6 шо, 7 шо долчарна тӀехь лело. Иштта дагардеана, дагардеана, иштта дагардале и суна, хӀокху соьга бакъдерг аьлча, суна иштта алур дац, эхь хетар ду, дагадогӀий ца догӀу, ас висвалар нах вер, ладогӀа луучун аудиозапись ма ю, иштта дӀасакхуьйсуш, аса иштта, хӀинца ладогӀийча хӀокху ду хан, вуьру цо 9 минот хан. Иштта цхьацца бахьанашца нисло-кх иза догӀу. Аса и яздечу хенахь, дӀаяздечу хенахь деш бахьана дара сайн, цхьа сингаттам, сан сагатта ца дале чохь, самукъана лелош деш бахьана дара ву сан, сайн мовлид, зикар лелош велахь. Аса деш бахьана дара царна, делахь хӀокхунах цхьа илли хила ма дала, хӀара-м цхьа тайпа, ша тайпа мукъа ма бу, хӀара цхьанах тера ма бац аьлла. И мукъа ма кхоллуш, тӀаккха делахь хӀокху куплетана суна дагадеана йолчунна тӀе, вай мича дуьгуш ду, вай хӀунда дуьгуш ду, вай ма гена дуьгуш ду, дада, алахь, кхо де буьйса дӀадели, ворхӀ де буьйса дӀадели, вайна хан ма яхъели, иштта дара, со доса тана. Вай дӀа хӀунда ца кхечи аьлла, и дешнаш дагадеъча, оцу дешнашна хьалха кхин цхьаъ шиъ куплет хила еза хӀокху аьлла, и хьалха дерш хьалха нисдеш, тӀаьхьа догӀуш тӀаьхьа нисдеш, и цхьа тема нисъелла цигахь. Дала гечдойла царна массарна, Дала къинхетам бойла царна. Мел похӀме воцург похӀме верзор волуш, баланаш бу хӀорш. Дела реза хуьлда хьуна, Дала мукъ лахь, хӀинцачул тӀаьхьа оцу хьан илли дахар лур ду-кх вай, керла дахар лур ду-кх вай. Дерзош, тахана кхузахь дакъалоцуш дукха похӀме бераш ду, царна юкъахь дӀакхайкхина къовсам бар тоьлла сурт диллина аьлла, толам баьккхинчун совгӀат лур ду аьлла. Ткъа иштта а шуна гонахьа ду шуна и сарча, ткъа иштта а куьйга говза берш, оцу декъахой бу кхузахь, истангаш вай наной тӀаьхье ю аьлла, тӀера хӀуманаш йина, иша цхьа ша къоман культура агӀо ю-кх вай. ТӀаккха тӀаргӀах юуш йолу машен мача ерг а, истанг дерг а, куй берг а. Муьлхха тӀера хӀума вай хӀинца тахана цхьа инзарал хета-кх хӀара, муха иза важа. ХӀара истангаш а, и тӀаргӀах юьйцина йолуш йолу хӀуманаш а, хӀора йоӀана ян хууш хилла-кх, и мел инзаре доккха хӀума ду иза, мел боккха къахьегам бу иза. Довхий, Ӏаьржа саба, тӀаргӀ, оцу тайпа хазалла кхолла-кх оцуьнца, Дала мукъ лахь, и тӀаьхье яхо гӀертача, хӀокху дуьнен, хӀокху Нохчийчоьнна те, 15 ду вай къона мехкарий Ӏамош, Дала аьтту церан а бойла, хӀара а ю-кх ша тайпа яхо еза къоман культура агӀо. Фатима, хьоьга сцена тӀе кхойкху, терхи тӀе хьакхойкху ас оцу берашна, толам баьккхинчарна хьалхара, шолгӀа, кхозлагӀа меттиг аьлла, дакъалоцучарна а совгӀаташ дӀадала. Массеран а де дика дойла, массо а маршалла войла шу. ХӀара вовшахкхетар тхуна дийр ду аьлла дагадеанера вай, региональный, нохчийн региональный зударий, Россин зударий союз, вай къоман библиотеко гӀо а деш, оха вовшахтоьхна хӀара цхьаьнакхетар. Оха векал йина Раисера, нохчийн маттахь ца йича, кхечу маттахь хаза хир дац, нохчийн маттахь Раисачул хаза цхьаммо йийр яц аьлла, иштта бина барт бара тхан. ТӀаккха Раиса хьалха а ма-аллара, вай коьрта Ӏалашо, вай тӀекхуьуш долу чкъор эсехь, и лазам бита, царна и цӀа диц ца далийта а долу дела, оха цхьа барт бинера, оцу кегийрхошна юкъахь цхьа къовсам бай вай, уггар дика сурт дуьллучунна аьлла. ХӀунда аьлча шайн дега а, нене а, шайн хьехархочуьнга а хаьтта а хоьттуш, и юх-юха карла а доккхуш, и суьрташ дийр ду-кх цара, доккха хӀума ду-кх иза аьлла. ТӀаккха шортта цхьа 90 сурт гулделлера тхан и къовсам студенташний, исбаьхьаллин школашний юкъахь, кегийчарна юкъахь бинера оха. ТӀаккха оха пхи студенти, пхи школа дешархо хаьржира, зударий Россин союз цӀарах, тхан куьйгалхочун цӀарах, Оцуева Сацита Хамирзаевнин цӀарах, царна дипломаш, совгӀаташ шу пурбанца дӀалур дара-кх. Дела реза хуьлда шуна массарна. Толамхочун диплом дӀало вай Минтуева Дагмара Рашидовна, Меттадаьтта университетан студентка. Толамхочун диплом Батаева Хадижа, посёлок Элиханово школин дешархо. Хьехархо Есмирзаева Лайла. Толамхочун диплом Накаева Медни, пачхьалкхан культура искусства колледж. Хьехархо Зубайраева Анна. Толамхочун диплом Бисултанова Алят. Нохчийн меттадаьтта университет, хьалхара курсера дешархо. Толамхочун диплом Садулаева Хьава, колледж культуры искусства дешархо, хьехархо Зубайраева Анна. Толамхочун диплом Ельмурзаева Лайла. Хьалхара школа искусств дешархо, хьехархо Абитаева Мадина. Толамхочун диплом. Толамхочун диплом Бутиева Хава. Элиханова посёлок школа дешархо, хьехархо Батаев. Толамхочун диплом Арсанова Хадижа. Хьехархо Гайлибаев Сайд-Хьусайн. Массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хьуна хуьлда, Фатима, вай Нохчийн Республика къоман суртдиллархо ю. Доьху суна, дагахь ца хилла, аса иштта кехат тӀера дӀайоьшур ю. Болатан уьрсаца даг тӀе язйича санна, хӀора а нохчочун эсехь деха и терахь. 20-чу бӀешеран 44-гӀа шо. Ма шийла хиллера цу шарахь и чиллан бутт. Мо берза ца туьгуш, хӀинца а Ӏийдало, цӀийх ийна цу дагалецамийн и къаьхьа мутт. Къонахийн ка эшош, тӀедерзош герзаш, доьзалехь дай къестош, кхолха го лаьцна, жа санна и къаной, зударий, бераш, чехадеш лаьхкина, кхерчара баьхна. Цхьа луьра дохийра къам цӀарах, цӀийнах, ка тоьхна ларча схьаэца ца дуьтуш. ЦӀехьа некъ бихкина къам дисча панахь, неханах лелара ков-керташ хьоьшуш. Дерриг къам емал деш, харц цӀе а кхайкхош, бакъонаш эшийна, харцонаш толош, мохь-орца кхайкхорах Дала гӀо доцуш, декъаза некъ байта махкара баьхнарш. Ӏуьйранца гӀаьттича, хийра мохк хьоьшуш, ана йист цӀийлучохь ломан бох лоьхуш, гӀенах бен шовданан къурд бан йиш йоцуш, хийла да эхарта вирзи дог къуьйлуш. Некъ ма-ббу лайна, лайн кошахь чурт доцуш байнарш, маьхьарца гӀо доьхуш хьайбахехь бегнарш, летало Ӏаьвшина тӀемашкахь эгнарш, чот йоцуш дукха ду вай мехкан цинцаш. Ца лекъна шовданаш къам махках даккхарх, гӀийлачу узамца шайн дай цӀа бехна, лаьмнаш а гӀиртина шайн узарш лахдан, бӀаьвнаша мох дорцехь шайн цхьалла лайна, хийлаза гиначу Ӏожаллех доьлла, нохчийн къам цӀа дирзи доьналлех тоьлла, инзаре боккхачех тӀеӀаткъам лайна, вай къомах кхоьллинчо къинхетам бойла. Муса, хьо вистхуьлий? Хьан ала хилла хӀума дара. Аса марша вогӀу. Вайнах арабахар бераллехь дуьйна дас, нанас дийцара соьга делахь, хӀинца уьш хевшина болу кегий нах санна, со вара, школехь вара, школехь вайнах арабахар и дийца йиш яцара, тхан кхетам бацара. Кегий долуш волу дуьненах самукъадалар, тхайца доьшуш болу зудабераш безам болуш, и дог-ойланаш яра. ТӀаккха сан дас-нанас дуьйцуш дерг, цхьа кхечу дуьнен тӀехь долу хӀума санна, цкъа хила йиш йоцуш, хӀунда аьлча школехь тхуна Ӏамийнарг, а советский властел цӀенаниг хӀума дац, диканиг хӀума дац, цаьргара цкъа гӀалат ца даьлла, кеста хир йолуш коммунизм ю, коммунизмехь массо а маьрша хир ву, цхьа а болх ца беш, цхьа а хӀума ца деш, иштта хаза Ӏийр долуш ду бохуш, цара юьйцуш йолу хазаллий, сан дас-нанас юьйцуш йолу эршаллий цхьаьна ца дагӀара, цунна бакъ ца хетара. ТӀаккха со армех волчу хенахь, цхьа дов даьлча, эпсаро соьга: «Хьо предатель ву хьо, аша Гитлерна кӀай коврик кечйинера, цуьнан совгӀат динера аша», бохуш соьга дуьйцучу хенахь, сан цуьнга ала хӀума дацара, амма бакъ ду, сайна аьтту баьлча хенахь дуьхьал а хӀоьттина, со дечу, къамел дечу хенахь со набахти чу веллина вара, набахта гауптвахта олу вай, салтий гӀалат даьлча чу волуш меттиг яра. Чу веллинчохь дийцина къамел дан сан цуьнга хӀума олийла дацара. Амма со аьтту баьлла со цунна дуьхьал а хӀоьттина, ахь тохара дина долу къамел дагадогӀу хьуна? Хьо борша валахь, хьо хӀума елахь, хӀинца хьан ала, хьо эпсар ву аьлла, со Ӏийр вац хьуна аьлча, ца ваьхьара, иштта ала ца ваьхьара. Къизалла, нанас и дуьйцучу хенахь, особенно и февраль баттахь, 23-гӀа февраль, и долчун гуттар а холчохь хилар иза. Кхин цхьа хӀума дагадогӀу сан, бераллехь со волчу хенахь, цхьа ученеш йолуш, Советский Союз ю, ученеш йолуш эскар дара, юьртан гонахь даьхкина, аьхки яри. Вай юха арадаха гулбелла бу эскарш. И кхераелла, чӀогӀа холчохь яри. Цунах ца деша олийла дац, тхо дийла а доьлуш, нана кхераеллера эскар, цаьргара хӀун зулам хир ду, бохуш дац цхьа. Иштта и хӀума дара. ТӀаккха армех цӀа веанчу хенахь, сан 21 шо кхечира, 12-гӀа февраль, да, 23 февраль, со, уже 89-м году ду иза. ТӀаккха школехь вечер яра, 23 февраль, со цига ваха кечлуш вара. И Ӏуьйре, вайнах арабовлуш санна, деана ло долуш, тӀедогӀуш ло долуш, иштта Ӏуьйре яра. КӀант, ваха хаахь, хӀара Ӏуьйре ло долуш дагеача, кхидерг доху суна дагадега, цо дийцар. ТӀаккха цо дийцича, дуьххьара аса ойла эцу хенахь йина цуьнан кӀоргера ойла. ТӀаккха цул тӀаьхьа юха уже журнале ас цунах лаьцна, ненах лаьцна язйина. ТӀаккха и цхьацца долу, эс шаьш язйина цунах лаьцна, язйинчунна юкъара и цхьацца долу хӀумаш ду и, кхузахь Сибрех дуьгуш, вагонашкахь и хало хьоьгуш, новкъахь нах леш, велларг, эс некъа йисте, аьчка некъа йисте, вахьа а кхуссий, дӀаволла аьтту боцуш, хӀума а доцуш, наха и лелла долу. Ас и дуьйцур дац, хӀунда аьлча ма дийцина долу я. Да къаьстина вара, ши-кхо бутт хьалха тракторш туй кхечу районе ваханчу хенахь, иза цигара дӀавигнера, шаьш хӀокхе дӀадигнера. Шаьш кегий бераш дара. 4 шо кхаьчна йоӀ Хьава олуш йолу шен йиша, и цомгуш хилла, шелонна, мацална, вуьшта лазарш кхетта, цуьнан дан хӀума а доцуш, и дӀаелара шайн боху. И дӀаяьлча, эцу лола божалш хилла, эцу чохь цхьацца шайн тарбел Ӏаш хилла, цхьа молла вара, докъа ламаз дан хьакхайкхича, ша валур вац, шен хьалаца цхьаъ ваийта аьлла, шен нанас пхьаьршкера а лаьцна хьавалийра иза. Хьа а валийна, цо докъа ламаз дира, каш даккха цхьа а вацара, и каш даккха цхьа а вацара. Шен шича боху, маьхча боху, и цхьаъ вара боху каш даккха ваханарг. И дакъа дӀадахьа стаг вацара боху. Ша верг мацалло, шело, лазаро кӀелвисана, тӀаккха жимма болх бан йиш ерг, болх бан везаш вара боху, тезет хилча, цигахь са латта йиш яцара боху. ТӀаккха и йолуш йолчу иза тӀелхигаш дӀахьарчийна йоӀ шен карахь. ЙоӀ шен ненан карахь яра, шен цхьацца ухун дара ша улле хӀоьттина дӀайоьдуш. Дуьхьал мечигаш кхетара, йохка, хи чу йоьллина помидор хӀума хьош. Шаьш гича белха а боьлхуш, шаьш йохка хьош йолу помидораш елара цара боху. Ша яара боху. Шен нанас, ненан нанас. Цхьана буйнахь елла шен йоӀ йолуш, эцу тӀехула помидораш яара ша боху. Шен нанас йиира боху, цхьана куьйгахь да шен елла йоӀ йолуш, цуьнан тӀехула помидораш яара со. ТӀаккха и дӀа а йоьллина, аса дуьйцур дац, шаьш хьадаьхкича, цхьацца и цуьрхкаш хӀума а карийна, цхьана кеда чохь, цуьнан цхьа худар хӀума а йина, эцу моллана яхьара боху шен нанас. Кхо де даьлча, и молла а дӀавийлара боху. Хало, хазнех санна халонаш гина. ХӀара гулам, сан дагахь дерг элира оха стага, хӀо гуламехь ма дукха нах хила безаш бара кху чохь латта меттиг боцуш, ма кӀеззиг бу кхуьш. ХӀинца тӀаьххьарчу шерашкахь и митингаш ца го суна, гуламаш ца го, даккхий сагӀанаш дохуш, и хӀума дан дезаш ду вай, чӀогӀа ледарло даьлла соьга аьлча. И халонаш хьеггарш. Цхьа а иштта вай тайпана цӀонта, вай тайпана хилар доцу кхин вай гергара яц аьлла. Оцу деца Сибрехь йоӀ хиллера 6 шо долуш. ТӀаккха чӀогӀа мама котам еза-кх шена аьлла, гӀийла оцу котам яьхна хиллера. И цхьа йоӀ бен кхин хӀума дан а дацара боху цуьнан. ТӀаккха и мацалла цунна дан хӀума ца хилла. 15 лехна, и 15 кхехкийна, и 15 яийтира боху цуьнга. Ма мерза жижиг дара хӀара аьлла, са хуьлуш дӀаелира боху и йоӀ. Лайна дера шорта, амма бакъ ду, мацалла адамо адам дуучу дийнахь а нохчийн доьналлах боьхна бац шу. Казахстана а, гӀиргӀизойн мехкашкахь улле хӀоьттина, кегий бераш долуш, сагӀа доьхуш, къона нана гирий, да гирий аьлла, хаттийша шайн цӀахь болчу бисинчу баккхийчу нахе. Ца гина шуна. ХӀунда ца гина? Яхь йолун дела вайгахь. Тахана вуно атта доьналлах а догӀу, атта собарах. Тахана оццул хала ларйина нохчалла, вай тахана вовшех «привет» бохуш Ӏаш бу вай кегийнаш. Вовшех «как дела, нормально?» бохуш. Суна-м ца хаьа и нормально мел ду. Тахана со Дала са хуьлийла йоккхур яц ца хаьа суна. Таханлера норма суна-м ца хаьа. Бусулба стагехь, нохчийн стагехь муха Ӏаш ду шу? АлхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. Дала кху диканах ма дохийла олуш делахьара, товш дара вайгахь. Ай, вай и нормальный «привет, привет» бохуш вай вовшах маршаллаш мел хоьтту? Вай хӀаллакдан лиъначу, 1100 шарахь вай хӀаллакдан лиъначу нахана царна дезаш дерг и ду шуна, вай вешан хӀуманах вай ца дезаш хилийта. Цундела гӀазот ду шуна хӀора чохь бусалба а долуш вай нохчий хилийтар. Тхоьца «Даймохк» газетехь болх бина, Дала декъал войла, хӀинца воцуш ву Дадаша Ӏабдуллиев, шуна язйина цхьа ши книга. Ца кагбеллара шен юха цӀа дерзаре аьлла. Вай цигахь лелийнарг юха цӀа даьхча, вай кхузахь вай хилла халонаш ду иза. Цуьнан цигахь цхьа кийсак ю, Раиса, сиха йогӀу. Цуьнан цигахь цхьа чӀогӀа хаза меттиг ю. Вай цӀа даьхкинчу хенахь, хьан хетарехь, вай юха меттахӀоттаду аьлла, Кремло дӀа ара а хецна, муха делахь цхьа ахча бохча хилла хир ду. Москвара еана комисси ю боху цхьана юьртахь. ЦӀенош хӀума а вай метта муха хӀоттийна хьажа, ваийтина ву иза. ТӀаккха и Москвара хьаькама цхьа юрт дӀа а вуьгу, тӀаккха цхьана урамехь болх беш нахана тӀе кхочу иза. Вуно чӀогӀа кадехьийша болх бу боху, тӀаккха иштта хӀара шу муьлш бу элира боху, хӀара хӀун бригадаш ю уьш? Уьш коммунистический бригада ю шайн элира боху оцу воккхачу. Ой, шена муьйцуш бан ца хеза, и хӀун бригадаш ю шу аьлла. ХӀара бригадаш ю тхан эзар шераш ду аьлла цо, хӀара бригадаш ю. А хӀара хӀун ду аьлла? ХӀара тхан нохчийн белхий бу-кх элира боху. Хьайн когаш кӀелахь хьоьжуш дерг хьан дай бехь латта хилчахь, цунах тоам беш, хьо чохь хьахийра Раиса Ахматова, Баргишева Нина, тӀаккха Нинциева Раиса, цара Хрущёва дина долу дехар оцу Гайбекова цара кечйина, тӀехӀиттина ма яй и кхоъ, тӀаккха оцу керстанийн гӀиллакхца, Ӏедалца вай боьрша нах тӀедуьтур дац, шу зударий тӀекхача аьлча, Раиса Ахматовас цунах лаьцна тхоьца болх бина Магомаев Салавди ву оцу редакци чохь Алматахь хилларг, шена гинарг ду Салавдис шен книги тӀехь дагалецамаш. ХӀетахь догӀа мел догӀура аьлла цо язйина книги юкъахь ю иза. Хир ю шуна мехкарий, шу Кавказ аьлла. И Хрущёве йовзуш фраза ю и. Раиса Ахматова йилла хир боху эххар. ЦӀа дахийтахьара ахь. ХӀара шу кхуза хьа, шу дӀадоьлла кху махка, шу цӀахь мохк акхабаьлла, цигахь цхьа а 13 шарахь Ӏаш вац, хьан даьхкинчара ахь хӀунда ца Ӏаш ву аьлча. Тхан дай, тхан баккхий нах шаьш леш весет до, шаьш девлча хӀокху махкахь шайн даьӀахкаш а цӀа хьахьара олий. ТӀаккха шуна хало хир ю аьлча, Раиса Ахматовас элира боху, тхо тхайн юьртахула хьадогӀуш долу татол мелчий дузур дарх цӀа дахийтахь тхо аьлла. Эццахь Хрущёв бӀаьргех хи делира боху: «Девочки, будет вам ваш Кавказ», аьлла. Делахь и 13 шо цхьа Делан къайле ю и, хӀинца вай ворхӀ олу вай, иза ворхӀан къайле Дела воцчунна ца хаьа, кӀирнах ворхӀ де ду, ворхӀ стигала ю, ворхӀ латта ду. Дика хууш верг АллахӀ ву, иза 13 шарахь цара даьккхина долу, и яьккхина йолу и хан юй, иза чӀогӀа дуьнен чохь цхьана къомо лайний те аьлла. И тахана, хӀинца Палестинехь дерг ду-кх вай, Палестинехь дерг ду-кх вай гуш дерг. Шайн мохк мел чӀогӀа беза царна, шайн латта мел деза царна, мел ийман долуш бу и нах. Ма муха эр дара, хӀара къаьхьа де ду-кх царна тӀехь хӀоттийна дуьне жоьжахати. Делахь а, и шайн мохк безарна, мотт безарна цара, бусалба дин дезарна, и бераш мел хаза хьалакхиош ду цара. Мел жима бер цара, уьш муха бехаш буй? Уьш динах ловзуш бац. И нах динца бехаш бу. ВаллахӀи, со Иордане йолчу цигара нохчий церан и хӀуманаш, со цигара цӀа йогӀуш сан хилла ойла хӀун ярий? Вай, хӀай, и бусалба дин хӀинца а сан неӀ сагӀи тӀе а мел кхаьчна ма дац аьлла. Долчуьнгахь цигахь кхузахь ду, доцчуьнгахь цхьанхьа а дац и. Цу АллахӀ Дала бусалбанаш долуш, нохчий долуш, оццул хала ларйина вай дай-наноша ларйина нохчалла вай тахана и дӀахадехь, чӀогӀа боккха кхоам бу цунна. Цу АллахӀ Дала Фирдовс ялсаманехь декъал бойла вай, аренца дӀабоьлхуш некъаца цигахь оцу 13 шарахь мел белларш, Дала гӀазот къобалдойла церан. Раиса, Дела реза хила шуна хӀара гулам цхьаьнакхетар. Тхан къам айхьа ма ларвина дара, хьайна эр дуьхьал даллалц тхайн нохчаллица, хьайна дуьхьал дахкийта, я АллахӀ. اللهم اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم أجرنا من النار، يا الله. فاتحة. Дала вай белларш тӀеван вай, Дела реза хуьлда вайна.